Hajj Shafiq Ssekande yaahamya ebi kandi yaagira ngu bakatunga oda kuruga omu minisiture y'ebigwererezi eyaaragiire ngu omwanya ogu gukinge ngu empungi zize omu settlements kandi zaaba zitabaasize zigarukye owaabo DRC. I have flagged off buses which have taken 647 refugees whom we have relocated from Nyakabande Transit Centre to Nakivale Refugee Settlement. We want to thank them for cooperating and this is convoy 48. From March to now we have so far relocated 48 convoys. Naagira ngu empungi okusharamu kwegarukira owaabo n'enshonga y'obutagira buheereza obushemeire ahabw'amaka gaabo. They say they are also tired of staying in camps, children don't go to school, food is insufficient, water is not enough, there are issues of, of hygiene, so they have decided to go back home. Ogu hoona ashobooroire ku abantu mushanju nibo bari omu irwariro rya Kisoro ahabwa za bomu ezaabateereire omu rutaro. Abakongo mukaaga bomu zikabateera orwakashatu, abaana bashatu n'abantu bakuru nabo bashatu. Kwonka we ndagambira hatiiya bari omu Kisoro Hospital, omuri abo bantu mushanju, bana bari gye, bakizire kandi baaza kubasiibura kwonka babiri bakyari kubi ahakuba omwe omusha mukuru ebomu ekamushara ebyenda byona byayiika then n'omukazi nawe ebomu ekamuteera omugongo yaamukora kubi. Then orwakataano omuri Busanza bomu ekateera omwishiki w'omukongo w'emyaka 14 omuguru yaakora kubi nawe tumwine omu ki omu irwariro rya Kisoro. Okuruga okwezi kwa kashatu omwaka ogu gurikutandika hakabarukaho orutaro ahagati y'abaheekyera hamwe n'engabo za Congo ekyatsigire abantu barikurenga emitwaro munaana barikuhungira omu Uganda. Abaheekyera bakwatsire Bunagana Town, Busanza, Rutshuru, Kiwanja hamwe n'emyanya endiijo emikuru omuri Eastern DRC. Gashakwa Keita Tuzarirwe.